hon? Beggúnottu boro boro Halik hon? Allah. Allah hoóde, "Fatabarakallahu ahsanul khaliqin." Allah, tore maitté hátiyar laiggé, Mogottu tore maitté lari laiggé, Mogottu tore maitté dol laiggé, duniyar laiggé. Ai Allah, Mogore maribálla dol no laibo, toluwar no laibo, ostro no laibo. Ai Allah, asmanottú icára diyum, 30 tala, 50 tala bilding, zagar maze 10,000 mari félaiyo. Boro bisar goró ehón. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. لا شريك له، لا نظير له، ولا وزير له، ولا مثل له. لا مثال له، ولا مثيل له، ولا شبه له. ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا ومأوانا وملجأنا ومقصودنا ومحبوبنا ومعشوقنا وقدوتنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا قلوب الصالحين وطبيب قلوبنا قلوب الصالحين والصالحات محمدا عبده ورسوله الذي علمه الله فأحسن تعليما وأدبه الله فأحسن تأديبا. ثم بعثه الله إلى كافة الناس معلما. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلماء أمته وعلماء أمته وفقهاء ملته ونجماء طريقته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله والتين والزيتون وطور سينين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين. وقال الله تبارك وتعالى في آية أخرى: ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين. ثم جعلناه في قرار مكين. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما. ثم أنشأناه خلقا آخر. فتبارك الله أحسن الخالقين. وقال صاحب القرآن رسول الله صلى الله عليه وسلم: رضا الرب في رضا الوالد، وسخط الرب في سخط الوالد. وقال صاحب القرآن رسول الله صلى الله عليه وسلم: الجهاد ماض إلى يوم القيامة. أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الحبيب الكريم. ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. فإنه تعالى جواد ملك بر رءوف رحيم. Muhabbotor sáte durud corif fori. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah Rabbul Izzotor dorbarot lakh koti cúkor adai gorí, ze Allah Rabbul Izzot doya gorí, maya gorí, meherbani gorí, añára onora gunáhgar banda ólore Allah pakor dhoóñr ekkán hukum, ecáror sair rakat foroz nomaz ba jamat adai gorónor baade Allar zominot beggúnottún bare dami ekkán zaga mosjidot, Allar górot ummotor ulamaye keramor zubanottún kissú dini hotá hoibolla, fúnibolla Allah taala añárare toufik dan diyé. Beggúne bulond awaz diyére Allare kúci goríbar niyote boro gorí Allah pakor cúkor adai gorí, alhamdulillah. Arekkán zure hoi, alhamdulillah. Allar cúkor adai goille Allah kúci né bezar ze? Kúci. Onora zodi onor cúkor adai gore, onore bála hoi, onor ham goijjón de onore zodi tarif gore, onottú gom lagibo né? Gom lagibo. Allah hoór de, añár banda ókkole zate añí Allar cúkor adai gore, alhamdulillah hoór, añí Allattún beci gom lage. Subhanallah. Subhanallah. Allattún beci kúci lage. Banda zate Allar cúkor adai goríyore, alhamdulillah, subhanallah, Allahu Akbar, ei cóbdo lofz banda zate mukóttu bair gore bóle, Allah ítar zubanottún bair óibar fore fore, تملأ بين السماوات والأرض. Subhanallah. Asman ar zominor mazottu háli zaga ziyán dehá za na? Asman ar zominor mazottu ziyán háli zaga asé, yíanor maze nuare de edik gino rohomot bóle Allah, Allah dan goribo. Allah hoó de banda, toré ham diyé de duiyán. Ek lombor maze tui añár cúkor adai goribi, añí toré niyamot barai diyum. Subhanallah. Subhanallah. Añár cúkor adai goribi, añí ki barai diyum? Niyamot barai diyum. Hotá bolibo, beggúnottú bolibo. Allar cúkor adai goille Allah ki barai dibo hoiyé de? Niyamot barai dibo. Niyamot barai dibo hoiyé. Ek lombor furoskar. Dui lombor arekkán furoskar asé, Allar cúkor adai goribi. Yián ki? Niyamot yián, ziyán faiyóre tui cúkor adai goijjós, niyamot yián tui zetodin no moros, etodin tor átot bóli raikbó. Onekke niyamot faiyó, onora hone giya, Allar fokkóttun hone giya aiyóre 10,000 tiya diyé, 500 tiya diyé, 1,000 tiya diyé, onora ekkán uggwá goru kini diyé, uggwá sóol kini diyé, ibá tui fal gorí foribo. Onora honikka ekkán bebsá dórai diyé, ekkán bálai goijjé. Yián faiyóre zodi one Allar cúkor adai goijjó de, Allah hoó de yiánor maze añí borkot dite, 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 en borkot diyum de banda, tui hobi de, "Allah, iín añáre edin kiyólla diyós, tui ettú kissú loi zagói," yián hobi. Subhanallah. Subhanallah. Dui lombor maze, zetodin tui no moros, etodin niyamot yián tor hátor maze añí Allah rakí diyum. Niyamot honodin zaya óibo né? Niyamot yián honodin añáttu no zaibói. Tóile cúkor adai goille furoskar hoó? Ó, aijja to cúkor adai goille furoskar hoó? Ek lombor, niyamot yián barai dibo, hoó na? Niyamot yián barai dibo. Barai dibo. Dui lombor, niyamot yián zibon bór rakí dibo. Hotá buzí no faron to. Abar hoó. Ek lombor niyamot yián, dui lombor niyamot yián, abar hoó de, niyamot yián zibon bór Allaye rakí dibo. Dui lombor niyamot yián mazé ki dibo? Barai dibo. Ar to hoto mone hoó. Niyamot moot foijjonto añárar átot tákibo, ar to hoto mone hoó. Allah tui añára beggún añárar kobul gorí lo, amin hoó. Amin. Boro gorí alhamdulillah. Zodi honókiye naformani goré ká, íyo cásti diye. Ó? Cúkor adai goille furoskar hoó? Diyan. Naformani goille cásti hoó? Diyan. Diyan. Yián hoó de Allah Kuran Corifor maze, "لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد." Allah hoó de, banda, tui añár niyamotor cúkor adai goijjós, añí toré barai diyum. Azibon rakí diyum, yián er bútore asé hotá. Añí niyamot barai diyum hoiyé de Allaye, yiánor bútore Allaye hoó de añí yián tor moot foijjonto tor hañsé rakí diyum. Dui lombor, tui zodi naformani goijjós de óile, añár azab beci kothin óibo, mone gorí, mone rakís. Allar hotá hoilé zoya, tui zodi naformani goijjós de óile, te añí Allar mair beci cokto óibo, yián mone rakís. Ere bútore duiyan cástir hotá hoiyé de. Ek lombor óilde, niyamot yián loi zaiboi. Ó, niyamot yián? Loi zaiboi. Niyamot yián? Loi zaiboi. Loi zaiboi. Za faiyí, yián ruz zodi cúkor no gorí, Allar naformani goijjí de óile, Allah hoó de tui yián faiyóre kúci no óos, añí Allaré no sinós, yián añí loi zaiyum. Fua diyé de toré añí 10 zon, 12 wa, 11 wa, ancto wa fua dilam. Tui honódin añí Allar cúkor adai no goillí. Bout manúcor matá baijjé fari fela dukko fua Allah. 25 bosór óiye biya goijjí dukko fua no fa. Te honó to fua faiyóre cúkor adai no goró. Allah hoó de añí loi zaiyum goi. Uggwá gari accident mori giyé. Uggwá darbar hátti giyé de mori giyé. Ar uggwá jihad giyé de giyé. Ar uggwá ikká giyé de, ikká tar firi no giyé. Inni amol loi zargói de, nauzubillah, hoó na? Nauzubillah. Tóile naformani goille cásti hoó? Ek lombor niyamot. Loi zaiboi. Aijja to ek lombor niyamot. Loi zaiboi. Dui lombor mair dibo kothin. Ó na, dui lombor? Mair dibo kothin. Allah kothin fiçá dibo. Beci sokto mair dibo. Azab dibo. Har halotor maze cúkuriya hár? Allah. Boro gori hoó. Allah. Har halotor cúkuriya hár? Allah. Hái fari no fari cúkuriya hár? Allah. Tiya asé nai cúkuriya hár? Allah. Bála así bura así cúkuriya hár? Allah. Zot diye rot diye cúkuriya hár? Allah. Har halotor cúkor hár? Allah. Har halotor maze yadgari hár? Allah. Allah. Musa aláihis salatu wassalam fottí din Allar loi hotá hoito zaito Tur fahár. Hon fahár? Tur fahár. Kuhe Tur. Dóñr uggwá fahár asé. Fahár ibár maze fottí din Allar loi Musa aláihis salam hotá hoito. Ekdin bóle Allah taalar hañsé zadde Musa nobi, zaibar fotór maze Áto nai, ó, áto nai, théng nai. E át théng sára gulgulla bikká ekkán mazara. Ó na, ekkán? Mazara. Cúdu ekkán mazara tora. Galiyar lore, mati fare, honikka hábai dile hái fare, ekkán mazara gura bikká. Mane uggwá bole guri dikká rasta rasta. Musa aláihis salam zate samne aigiyé, ibá dóñr gori salam di felaiyé. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب كليم الله. Musa poigomborore dhak mari hoó de, Musa, añí yór maze boi táki de tuáñr intezar gorí re, subhanallah. Tui kiyór intezar gorór de, hoó sai, ki hobi hoó. Mazara ibá hoó de bóle, át nai, théng nai, oñl nai, kissú nai. Gura bikká, ekkán mazara. E hoó de bóle, Musa, tuñí to fottí din Allar loi hotá hoito zo. Allar loi tuáñr loi fottí din hotá hoiyo. Tuñí hoile Allaye zuab de, Allaye hoile tuñí zuab do. Añí yór maze tiyai de, tuáñre ekkán dorhasto goríbolla. Ar ki dorhasto? Óte Allattú fusár loiba de. Allare hoiba de. Allattú keénke mone hoó de keénke fusár loi asé. Subhanallah. Allattú keénke mone hoó de keénke fusár loi asé. Are keénke hoilé tui? Allattú añáre kiyólla bana goijjé de? Añáttu hát nai, théng nai, demag nai, añí ekkán gura, añí ekkán masala, añáttu ki ham no de Allah, yá kiyólla banaiyé de? Allattú ziníc ekkán fusár loi asé. Musa aláihis salam hoóde, "Thík asé, fusár loi." Giyé, zaiyóre hotá hoite, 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 abar agottú gorí Musa aláihis salam Allaré hoóde, "Allah, añí oboicco añáre rastar hañsar, masala, gura mikká, ar théng sára, manúic uggwá añáre ekkán dorhásto goijjé, tuáñr to fusár loite hoiyé, añáre ekkán añáre zuab do na." Allah añáre ki hoiyé? Hoóde íbar to hát nai, hoóde íbar to théng nai, íbare hoiyé de, one íbare kiyólla banaiyó bóle, íbar dára to hono ham no, át táito ham gorí faitto, théng táito añí faitto, yar to kissú nai. Íbare kiyólla banaiyó, kiyólla fusár loite hoiyé. To Allah bóle, Musa aláihis salam hoóde, "Musa, añár bonda íbare hoóbi de, añí zeilla banaiyí, át sára, théng sára, eilla banaiyí íbare kúci óite hoóbi, añí Allar cúkur adai goitte hoóbi." Subhanallah. Añí Allar cúkur adai goitte hoóbi. Musa aláihis salam aibar fotór maze manúic íba dóijje, "Huzur, onore fusár loite hoilam, loile na?" Loi. Kiyá hoiyé? Allaye hoiyé de, tore zeddúrot banaiyé, eddúrot maze Allar cúkur adai goitte hoiyé. Subhanallah. Hotá hoiyé né ki? Hotá hoiyé. Hoibar fore, fore, fore. Masala íba eddúrot dór gorí bulond awaz diyére Musar hotá fúniyére hoóde, "Alhamdulillah." Are bole, bole, há? Alhamdulillah. Hoibar fore fore Allar kudroti en zahir óiye de. Allah hoóde, "Musa, tui sóke dekíbi, íba añár cúkur adai goríbar fore fore añí Allah íbare tuáñr dhikká gom maincór dóilla áttan diyére añára laiyó." Subhanallah. Allah sailé fare né no fare? Fare né no fare? Kúci gorá fare de fare? Há, há, há. Kúci gorá fare de fare? Allah re. Allah keéne kúci óibo? Há? Allah keéne kúci óibo? Alhamdulillahi Rabbil alamin. Bolo. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Allah hoóde, bonda, añí Allare keéngorí cúkur adai goríbi, añí Allare tui keéngorí razi goríbi, añí Allare tui keéngorí kúci goríbi. Añí Allah Kuran Córifor dhal kúli mottor tor sókor maze fore fán, foila lomboror maze torika añí Allah tore batai diyí. Allah hoóde, bonda, añáre keéngorí kúci goríbi, hottú cíkibi, tore cíkaibo hone? Añí keéngorí kúci óiyum, tore cíkaibo hone? Añí Allah tore cíkai di felaiyí, bonda, tui keéngorí añí Allare kúci goríbi. Allah hoóde, sura Fatiha ziba asé, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ó bonda, engori ziyadde tui foribi, añí Allah tore fottek hotá hotá asmanottú boi boi juab diyó. Añára nomaz niyot bandi de. Añára nomaz niyot ki bandi? Allahu Akbar. Yar fore ki cúru goijjí? Ó, añára. Keén cúru goijjí de? سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك. Inna lillahi. Zani no gori diyo. Edin ten gora, imam sáb dhukkiyo, Allahu Akbar. Há? Inna bujjo, inna waz aijja 40 bosór bujjo ya. Inna hono ham dhorte dekhon na. Nomazore taim azi gora foribo, baba. Keén gora foribo? Nomazore keén gora foribo? Taim azi gora foribo. Taim azi keéngori foriba? Nomazor age uzu ziba asé, ibar age taim azi gora foribo. Há? Nomazor age ki asé? Uzu asé. Zar uzu bála óiye, ibar nomaz bála óiye. Zar nomaz bála óiye, ibar loi Allar loi taalluk bála óiye. Subhanallah. Añára uzu banai de, añárar uzur hono asé? Amar hotá? Uzur hono uttor dóri asé na? Ei mottor cíkai dite furkani ek uzur ei fore fore ei hokko dóri. Uzu gom no, na tolla nomazor maze mon no boiye, nomazor niyot bandi, matá giyé de ar bikkiya. Zane na za? Naga matá zane na za? Zar goi. Etolla Allah hoór banda, tui añáre keéngori kúci goribi? Añí torika hoói di torika. Keéngori? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hoó na? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kiyá hoiye de? Kiyá hoiye? Iyar mane ki? Iyar mane ki? Zedikkin tarif asé, hó, zedikkin. Cúdu tarif dile to, to tarif dile no. Zedikkin tarif asé, hó, zedikkin. Duniyar maze zedikkin tarif asé, hodikkin tarif asé? Tarif hoilla asé? Oda añár murubbi sáb beci kom. Ar añár murubbi sáb? Beci kom. E har tarif? Murubbir tarif. E har tarif? Murubbir tarif. Murubbir tarif. Añár murubbi beci kom mani, añár murubbi ibáre banaiye de Allah ibá beci kom. Subhanallah. Mani ibá beci kom. Mani ki hó, mani hó de. Hó na. Mani ibá beci kom. Mani ki? Mani ibá banaiye de. Injiniyar, mistiri ibá beci kom, hó? Mani beci kom mani? Banaiye de mistiri ibá beci kom. To injiniyar beci kom mani? Ibáre banaiye de Allah beci kom. Subhanallah. Fen ibá beci kom. Banaiye de malik beci kom hoi diya. To malik ibáre banaiye de asol malik asman wala Allah ibá beci kom. Subhanallah. To ibá ki tarif har? Añára zar tarif goijjum ibá ki gori har hañse zaibo? Allah hañse zaibo. Etolla Allah hoór banda, tui foila sáhot namaz fori ottore duai masura foriyére, cúru goribi de ki diyére? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Duniyar maze zedikkin tarif asé, in beggúnor malik Allah. Hó, beggúnor malik hon? Beggúnor malik hon? Allah. Añár fua beci kom, añár fuare kom goijje de Allah ibá beci kom. Añár zer fua beci bála, añár zer fuare bála banaiye de Allah beci bála. Allah hoór de banda, zar tarif goribi gorgoi, zer hotá hoibi hogoi, in beggún guri gari añí Allar gat keéngori lagai dibi. Ei torika tore hone cíkaibo? Etolla añí tore cíkai dilam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Subhanallah. Tarif dile hon kúci ó? Há, tarif dile hon kúci ó? Musa aláihis salamore arek din dóri félaiye de añctó dóri. Há? Ki dóri félaiye de? Añce. Añc hone táke? Pani. Ó, hone? Añc hone táke? Pani sára añc táki fare na? Hone ki pani sára añc fali faribo na? Añc fali no faribo. Añc táke de pani. Zor bondo ói giyé. Asmanor maze niyu nai. E pura zor, uore mikká tuli sino óiye. Ere pani, pani bondo ói giyé, pani no fare, pani mikká. Añce hoó, añí pani sára to basi yó. Beggúne miliyére rastar maze zaite dekí de mazot de. E añcor raza ziba asé, iba hoó to tuáñra kiyá rakí to hoibar na. Rasta ibá fottí din Musa nobi za. Hó? Hon za de? Musa nobi fottí din rasta ibá za. Allah re. Ei. Aijja zeénna Musa nobi aibó, añára beggúne miliyére Musa aláihis salamore ekkán dorhásto diyum. Subhanallah. Acha, thík asé. Ar Musa aláihis salam zeñtté itarare deiccé muntu. Asón beggúne ekkú sáte bulonda awaze hoódde, "السلام عليكم يا موسى كليم الله." Subhanallah. Allah hoiyé de. Asé salam di zane na? Zane hoó na? Zane. Asé salam di zane na? Zane. Hoódde zane de. Zane óiye, zanai dile zane de. Subhanallah. Zane óiye, zanai dile zane de. Asé Musa aláihis salam hoódde, "السلام عليكم يا موسى كليم الله." Musa aláihis salam hoódde, "وعليكم السلام." Ki hoódde, tuáñra kiyólla aiccó de? Hoódde, "Huzur, añárar ekkán dorhasta asé." E, kofi gela do. Tuáñra ki hoitó aiccó de? Hoódde, "Huzur, añárar ekkán arzi, ekkán dorhasta. Allare iyan ottó kiyólla zana foribo, hoódde ki hoó sai?" Hoódde, "Añára faní sára no basi." Subhanallah. Añára faní sára no basi. Añárattú faní lage. Ehón Allaye asmanottú sór bondo gorí diye. Allaye zeéttu uottú sór bondo gorí diye, zominor maze faní faibo na? Ekká hotá. Ere ek fut faikka nile uottú faní nile. Ín kiyólla nile de? Hottú nile de? Eto no, no buzo. Ín ek fut hottú faní. Asmanottú zominor dormiyanor maze zamai bouwor taalluk. Subhanallah. Asmanottú zominor maze kiyór taalluk? Zamai bouwor taalluk. Asmanottú zominor dormiyanot kiyór taalluk? Zamai bouwor taalluk. Zura, zura, zura sino na? Duniyar maze zura sára hono kessú nai. Baba, zura sára hono kessú nai. Fottekkán zinisor zura asé né nai? Ekká hotá. Bafor zura hon? Ma hon? Bafor zura hon? Ma. Zamair zura hon? Bou. Dinor zura? Rait. Raitor zura? Din. Namaz fore niki tuáñra? Din. Raitor zura ki? Din hon? Dinor zura ki? Rait. Rait. Baricár zura ki? Udin. Udinor zura ki? Baricá. Kumiror zura ki? Eto no buzó to. Zura asé né nai? Zura asé né nai? Zura asé né? Allah hono kessú no banaibo. Allah hono bekkúne zura banaiye. Asmanor zura óilde zomin. Asmanor zura? Zomin. Asmane zin zodde, in zomine há, zomine ferot zole. Zomin iba gorbito ói zagói. Ki ói zagói? Gorbito ói zagói. Asmanor zor zominor ferot gorile motto zomin gorbito ói zagói. Zominor maze ziyan lage na, iyan ónora iyan gas bari lage. Subhanallah. Zor bondo ói gele, zor no dile, gas uçibo na? Faní aibo na? Asóle hoódde Musa aláihis salamore, "Ó nobi, Allare kiyá gorí hoiyó, añára faní sára basi no farir, ere hono mikká faní nai, Allah faní bondo gorí diye, ekkán gorí hoiyó, añára Allah faní dibo." Subhanallah. Musa aláihis salame Allar loi hotá hoitté beci sári ere, aibó Allar hotá, Allah, asók ókkole añáre ekkán dorhasta diye, iyan ekkán gorí añáre hoó tora, fottóm bazi diye, ki añáre ki zuwab diyo? Allah bole, hoódde Musa, tui asók beggúnore hobi de, añí Allar cúkor adai goittó hobo. Subhanallah. Añí Allar ki adai goittó hobo? Zuwab der né? No der hoó? Zuwab der né? No der. Ki goittó hoiye? Cúkuriya adai goittó hobo. Musa aláihis salam aiccé, dóijje. Huzur hoila na? Hoila. Ki hoiye? Hozur, tuáñre cúkor adai goittó hoiye. Subhanallah. Ki adai goittó hoiye? Cúkor adai goittó hoiye. Ta asóle asé, óto bole, hozur, kiyá cúkor adai goittó hoiye? Tuáñrattú zemon hoó niki? Há? Tuáñrattú zemon hoó niki? Zor no dibo. Faní sára tikiya no faijjum, táiya no faijjum. Abar faní duwaile Allare hoile, nai de obostár maze cúkor adai goittó hobo. Ín niki tuáñrar ham? Are Allah ziya hoiyan do. Subhanallah. Beggúne bole ekku sáte, añc beggúne hoódde, Alhamdulillah. Keén hoódde? Alhamdulillah. Hoibar fúañre fúañre Musa aláihis salam ítara fiddi no tóre. Ettú maze asmanottú zor nazil ói giyé. Subhanallah. Dóilla hon. Kúci óiye né no? Kiyór zoriya? Cúkuriya adai gorí fariba inshallah. Hane hane fariba Allah. Fariba inshallah. Fariba inshallah. Añára ere ki dette? Añára ere ki dette? Ine añára ki dette? Hoiba na, hoiba na? Hoiba na bái? Za bái, tar uore ki hoó? Alhamdulillah. Za bái, tar uore ki? Alhamdulillah. En hoile barai dibo de hone? Barai dibo de hone? Allah. Allah añára beggúnore buzibar toufik douk, amin. Añára ze Allah manúic hísabe banaiye, iyar maze hono hono kúci sai át tuli Allah hoó. Goru no bana, kúci no bana. Añára Allah ki banaiye? Ki banaiye? Ha? Insán banaiye. Keén insán banaiye hoiba na? Allah keén banaiye hoiba na? Allah hoó de banda, hono zinis banaiyére añí sóon no hái. Hono zinis banaiyére bóle Allah ye sóon no há. Allah hoó de añí tore banaiyére sóon hái. Tore banaiyére añí sóon hái. Keén sóon? Allah hoó de ekkán duiyan no, sairgán zinisor sóon goijjí añí. Kiyá? Manúicor ekkán adot de, insánor ekkán adot. Sóose hono zinis biccác goitto no saá. Nama dorkar. Ói, noó, hono bútore. Hó? Sóose hono kissú biccác goitto no saá. Biccác goitto no saá. Yián har adot? Insánor adot. Insánor adot yián Allah zane no zane? Allah zane. Etolla Allah hoó de, tui etikká biccác no goribi buli. Hó, tui etikká biccác no goribi buli. Añí Allah sairgán zinisor sóon háiyi. Subhanallah. Hoón zinisor sóon? Sairgán zinisor sóon háiyi. Ek lombor, والتين. Dui lombor, والزيتون. Tin lombor, وطور سينين. Foro na, foro na. والتين والزيتون وطور سينين. Sair lombor, وهذا البلد الأمين. Sóon hoó ki diye? Ki sairgán sóon? Moloi zogoi, moloi zogoi, moloi zogoi. Banno táikka ar. Fariba Allah dile? Inshallah. Ín keén hoiyé de Allah sóon goijjé de? Hoó. Hono hono nazar asé? والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. Allah hoó de añí sairgán zinisor sóon goillám. Ek lombor maze والتين, tin folor sóon goillám, tin folor kosom háilam. Dui lombor maze والزيتون, zaitun folor kosom goillám. Tin lombor وطور سينين, Arobor maze Tur Sinin fahár ziba asé, boro dami fahár, boro kimoti fahár, ibar kosom goillám. Sair lombor, وهذا البلد الأمين. Subhanallah. وهذا البلد الأمين. Balade Amin honnán? Baitullah Corif ziyán, iyán óilde Balade Amin. Mokka Corif óilde Balade Amin. Saudi Arobor beggúnottú bára fak zaga óilde Mokka Corif. Iyánor nam óilde Balade Amin. Subhanallah hoó na? Allah hoó de ek lombor maze tinor kosom, dui lombor maze zaitunor kosom, tin lombor maze Ture Sininor kosom, sair lombor maze Mokka Corifor kosom. Hoón háiye? Sairgán. Sairgán kosom háiye de Allah hoó de banda, Kosom ín kiyólla háiye de hoi faron na? Toré ze añí Allah beggúnottún bare behétor gorí banaiyí, ín toré biccác no óibo. Subhanallah. Beggúnottún bare behétor gorí banaiyí de ki no óibo? Há? Ki hono sinta goijjó na to? Are, ottú óiyo, ottú aiccó, óilla asíla, keén goijjíla, honodin sinta no óiye, duwa dor óiye, honodiyóre suar maicce garon no da, ar dor óiye, kuwot beci óiye, lati mari mari honodiyóre félai dite tottú garon no da. Allah hoó de banda sinta goijjós na tui, hone asíli, hone aiccós, hoilla asíli, hoilla óigiyós, muúmikká hoddúrot foóñsibi, honodin sinta goijjós na banda. Añí Allah asman banaiyí de át no lagai, zobin banaiyí de át no lagai, pahár banaiyí de át no lagai, cúrjo banaiyí de át no lagai, san banaiyí de át no lagai, honokiyóre banaibar somoi añí Allah kuduroti át estemal no gorí, átiyar no bazai. Ó banda, toré zeéñtte banaibar thaim aiccé, añí Allah asman zeén gorí banaiyí, eén gorí toré banai no fari, zobin zeén gorí banaiyí, eén gorí toré banai no fari, toré banaibar thaim zeéñtte aiccé, añí Allah añáre kuduroti át lagaiyóre banaiyí. خلق الله آدم بيدي. Subhanallah. خلق الله آدم بيدي. Allah hoó de, añí Adamore banaiyí de át lagaiyóre. Há, ki lagaiyóre? Át lagaiyóre. Asmanor maze ki no laga? Át no laga. Tui filiyar íba banaiyóre lifor, fusor, hoto kessú no gorór na. Allah hoó de asman banaiyí, no lifi, no fusi, soman no gorí, zobin banaiyí, no lifi, no fusi, soman no gorí. Ó banda, toré zeéñtte banaibar thaim aiccé, añí Allah át lagaiyóre tor mukor maze lifa fusa goijjí. Nakor maze át lagaiyóre lifa fusa goijjí. Tor nakor fúçor bútore añí Allar kuduroti or golai di. Allah hoó de banda, duniyar maze ókkol jinisottu bare behétor gorí banaiyí de toré. 80,000 kainat, 80,000 makhlukat, beggúnottú bare behétor gorí banaiyé de hare? Hare? Accá, hoó sai, ziba boro jinis banai fare, íba manúic boro no né? No buzó? Hodún hodún zura niki maze maze? Engul subhanallah, dura ne bole. Há? Ze ziyan, ze zoto dhoóñr gorí banai fare manúic íbar demag eto dhoóñr no? Iyar maze ekdin fare oboicco bañc di, doroni di, bañcore rosi di di bañdi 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 ere ekdom biris banaiye. Zura banai bolla, hara, ki banai bolla? Zura banai bolla, ekzon uggwá mistiri banaiye de. Accá, mistiri íba dhoóñr óibo? Naki Hasbazarottu muckali fare bolla doijjar uottú dhoóñr uggwá biris banaiye. Dhoóñr dhoóñr karagottú fare ki fare? Manúic zon loiyóre, mal tal loiyóre, saman loiyóre. Biris íba banaiye dhoóñr óibo né, íba banaiye dhoóñr óibo? Honna dhoóñr óibo? Ziye, ze ziyan zoto dhoóñr gorí banaiye, íba eto dhoóñr óibo na? Há? One ki banai faro? Rai gór banai fari, ar ki faro? Rai mosjid banai fari, ar ki faro? Ar ruti banai fari, ar ki faro? Ar forota banai fari, ar ki faro? Ar luri fira banai fari, hona, hona. Ki faro? Ar mistiri ham gori fari, ar tebol tuli fari, ar piliyar banai fari, paip banai fari, fen banai fari, beggún banoiya, hona beggún ki? No matiba, haram no matiba. No matiba? Beggún hona beggún ki? Banoiya. Beggún mistiri, hona beggún ki? Mistiri. Beggún ki? Mistiri. Mistiri. Allah hoó de, ó banda, tuáñra beggún mistiri, hona tuáñra beggún ki? Mistiri. Biris banai de íba mistiri, Gas di banadde íba mistiri, 10 tala, 20 tala bilding banadde íba mistiri. Añí Allah mistiri, ó banda, añí hoilla mistiri, tui hoilla mistiri, tor edde añár dormiyanor maze forók ki hoi faros na? Añí Allah, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Subhanallah. Beggúnottú boro boro bana hon? Allah. E Allah, Allah. Beggúnottú boro boro bana hon? Allah. Beggúnottú boro boro mistiri hon? Allah. Beggúnottú boro boro karigor hon? Allah. Beggúnottú boro boro karsaz hon? Allah. Añí mistiri, Allah mistiri, añí ki banaiyí? Sat banaiyí, Allah ki banaiyé? Sat banaiyé. Añí ziyán cót dhalli, iyánor maze nizottú filiyar diya fore, Allah gura duniyar modde ekká sat dhaille de, sat iyánor filiyar diya no fore. Beggúnottú boro boro mistiri hon? Beggúnottú boro boro karigor hon? Allah. Allah hoóde, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Allah beggúnottú boro boro banoiya. Añí Allah beggúnottú boro boro mistiri. Añí Allah ziyán fari, sára duniyar mistiri ókkole iyán no fare. Añí Allah demage ziyán fare, sára duniyar demage iyán no fare. Añí Allah ziyán buzí, sára duniyar manúic ókkole iyán no buzé. Arkanor musolman ókkolore Mog ókkole zulum goríyore, ar musolman nizor mar muúntu zerfare kotol gorí diye, fuar muúntu bafore kotol gorí diye, nizor báiyor muúntu báiyore kotol gorí diye. Beggúnor sókor samne Mog ókkole aiyé aiyé zulum nijjaton goijjé. Añí Allare hoói, Allah, tui engorí sai táki faros de na? Mog ókkole añáre maredde tui dekós de no na? Ekkán gorí añár sóke dekí fán, aziya dinor bútore bisar goijjó na? Allah ziyán buzé, añí iyán no buzí. Allah hoóde, banda, tui sóotte aziya, añí aziya bisar no goijjóm, añáttu bisar iyán goitté ebbe honot 8 bosór laibo. Ho bosór laibo? Ei boro gorí ho, ho bosór laibo? Arkanor maze, Bormar maze Mog ókkolor bisar Allah goijjé né no gore? Boro gorí ho, goijjé né no gore? Bormar maze fusal giyé né no za? Fusal giyé né no za? Allah hoóde, añí bisar keéngorí gorí deikkós na? Lokkó lokkó kuthi kuthi tiañ dhaliyóre rasta baindé de, gari solibálla. Ze injiniyare baindé, injiniyare miyad diyé de 100 bosór, 100 bosóror bútore rasta ibá kissú no óibo, 100 bosóror bútore rasta ibá hañsá uddá no faibo. Injiniyare añár musolman garanti diyé, Allah hoóde, eilla rasta añí Allah asmanottú icára goríyore tura tura gorí félai fari. Fare né no fare? Fare né no fare? Allah hoóde, Moge tore maitté ostro laiggé, Mogottú tore maitté hátiyar laiggé, Mogottú tore maitté lari laiggé, Mogottú tore maitté dol laiggé, tolwar laiggé. Añí Allah Mogore maribálla dol no laibo, tolwar no laibo, ostro no laibo. Añí Allah asmanottú icára diyum, 30